Tuan, baik. Okey, Sarah, Sri. Kepada penonton-penonton Kemara TV, hari ini kita sangat bertuah kerana studio Kemara TV sekarang ini dikunjungi oleh dua orang tetamu, seorang dari Surabaya, Indonesia dan seorang lagi dari PPD Kubang Pasu. Sebentar lagi kita akan berkenalan dengan kedua-dua mereka. Terima kasih dan tentunya banyak yang boleh kita kongsikan nanti. Assalamualaikum Tuan, apa khabar? Khabar baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ibu dan Tuan kerana sudi bersama kami dalam rancangan Sembang Pelengak bersama tetamu jemputan. Untuk pengetahuan Ibu dan Tuan, rancangan Sembang Pelengak ini disiarkan live di YouTube rasmi Kemara TV dan kami akan siarkan semula dalam bentuk tertunda nanti. Mula-mula, jom kita kenal pada tetamu kita yang pertama yang di hujung sana. Tetamu jauh dari Surabaya. Bolehkah Ibu berkongsi dengan penonton Kemara TV sedikit biodata Ibu, tugas rasmi dan berapa lama telah Ibu bertugas di jabatan tersebut? Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Megawati. Saya ketua rombongan dari delegasi dari Surabaya, Indonesia, yaitu MKKS Musyawarah Kerja Kepala Sekolah SMP Swasta Surabaya Barat. Jadi kami berkunjung ke sini dalam rangka untuk studi banding dan belajar berkolaborasi untuk saling berbagi tentang sekolah dan juga program-program yang ada di sini. Terima kasih. Terima kasih Ibu. Banyak lagi nanti yang kita nak tanya. Sebelum tu, jom kita berkenalan pula dengan tetamu kedua yang tak asing lagi. Sebelahnya dari PPD Kubang Pasu. Bolehkah Tuan perkenalkan diri dan maklumkan kepada penonton Kemara TV tempat Tuan bertugas sekarang dan berapa lama telah Tuan bertugas di sana? Terima kasih kepada pengacara kita. Alhamdulillah pagi ini dapat saya bersama-sama dengan semua penonton Kemara TV. Saya Muqtadir Mansur, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu, dan lawatan hari ini bersama-sama dengan rombongan daripada Surabaya, dan kita sangat bersyukur kerana rombongan daripada MKKS Surabaya ini telah sampai ke sekolah kita, dan ini satu penghormatan lah khususnya kepada Sekolah Kebangsaan Datuk Onn Kemara, yang mana perkongsian dan juga jalinan kolaboratif yang boleh dilaksanakan akan dibawa bersama-sama ke Surabaya nanti. Dan untuk maklumat semua, saya mula bertugas sebagai pendidikan daerah Kubang Pasu pada bulan Februari yang lalu. Sebelum itu pun saya pernah bertugas di tempat yang sama sebagai jawatan yang lain, dan bila naik pangkat sebagai Pegawai Pendidikan Daerah setelah dihantar bertugas di daerah Kuala Mudayan, dan sekarang saya kembali semula ke Kubang Pasu. Terima kasih Tuan. Sekarang kita kembali kepada ahli panel yang pertama dulu. Boleh Ibu ceritakan sedikit kepada penonton Kemara TV ini tentang hasrat rombongan kumpulan Ibu ke sekolah kami? Baik. Ya, seperti yang saya sampaikan tadi, bahwa kami dari Musyawarah Kerja Kepala Sekolah di Surabaya ingin melakukan studi banding, melihat sekolah yang ada di sini ya, untuk saling berbagi seperti itu. Jadi saling berkolaborasi dan bekerja sama dan berbagi ilmu seperti itu. Terima kasih Ibu. Lanjutan daripada itu, karena Ibu datang jauh dari Sekebarang, boleh kami tahu apakah pandangan pertama Ibu sebelum Ibu sampai ke sekolah kami, dan sudah berapa kali Ibu sampai ke Malaysia, khususnya Bandar Saulun? Oke, baik. Kesan pertama kali saya masuk ke sini luar biasa, dari sekolah kebangsaan ya. Tadi banyak disampaikan, udah profil sekolahnya, banyak prestasi yang sudah diraih, kemudian program-program sekolah dan kegiatannya sangat menarik, dan betul tadi sudah disebutkan juga ada semacam program life skill ya, apa untuk bekal kelangsungan hidup seperti itu, yang saat ini memang benar-benar dibutuhkan oleh siswa kita ya, untuk bekal nanti bisa survive di kehidupan yang akan datang dan untuk masa depan mereka. Saya sangat terkesan dan bangga bisa diterima dan disambut di sini dengan baik.
Terima kasih Ibu. Memandangkan sistem pendidikan kita sedikit berbeza, boleh Ibu ceritakan serba sedikit perihal sekolah dasar di Indonesia yang berbeza dengan sekolah kebangsaan di Malaysia? Berapa tahun pelajar perlu berada di sekolah dasar sebelum melanjutkan pendidikan di SMA yang kami panggil di sini sekolah menengah rendah? Baik, sedikit bercerita untuk sekolah di Indonesia. Jadi di Indonesia itu untuk jenjang sekolah dasar atau sekolah kebangsaan ya, primary school itu selama 6 tahun. Kemudian dilanjut dengan sekolah menengah pertama atau junior high school selama 3 tahun. Kemudian dilanjut dengan sekolah menengah atas atau SMA atau senior high school itu selama 3 tahun juga. Sebelum mereka jadi total pendidikan dasar dan menengah di Indonesia itu 12 tahun sebelum mereka lulus dan lanjut ke universitas, seperti itu. Terima kasih Ibu. Sekarang kita kembali kepada ahli panel kedua Tuan PTPD kita. Soalan kami, apakah pandangan Tuan terhadap sekolah kami serta di manakah kekurangan yang patut kami perbaiki untuk menonjolkan lagi sekolah ini di daerah Bangkasu? Terima kasih daripada pandangan yang telah ditunjukkan dan perhatian. Saya dapati sekolah kebangsaan Datuk Kemaran telah berada pada satu puncak yang tinggi lah. Kalau kata di peringkat internasional tu, kita boleh orang kata letakkan sebaris lah dengan sekolah-sekolah hebat di dunia. Kan? Namun begitu kita masih ada lagi ruang-ruang yang orang kata untuk membangunkan khususnya daripada kemudian murid. Karena kita lihat di sekolah kita ini kita ada seramai lebih daripada 1,000 orang lebih, 1,200 orang lebih. Jadi kita perlu untuk nak membangunkan keseluruhan. Karena matlamat dalam pendidikan di Malaysia ini kita tahu iaitu kemenjadian murid. Jadi kita tak maulah nanti apabila anak-anak pelajar kita sudah keluar daripada sistem pendidikan kita ini, kita masih ada lagi anak-anak pelajar kita yang tercicir dan sebagainya. Sebab itulah dalam konteks hari ini kita mulakan seperti mana yang kita sedia maklum, Kementerian Pendidikan Malaysia telah memulakan dengan kata ABC, anak yang baik lagi cerdik. Dengan tujuan itu kita nak memupuk, nak menanamkan dari peringkat awal ke sekolahan lagi bagaimana kita nak memastikan sikap anak-anak kita ini ke arah yang baik itu sebelum kita memberi ataupun membuat penambahbaikan dari segi pembangunan intelek, iaitu dari segi kecerdikan. Jadi sikap baik itu yang kita nak utamakan dulu. Kerana dengan sikap yang baik ini secara tak langsung ia akan membangunkan dari segi jasmani, dari segi emosi, dari segi rohani dan juga dari segi sosial. Kemudian apabila anak-anak pelajar kita masuk ke dalam sistem pendidikan mula daripada prasekolah, kita pupukkan pula dari segi pembangunan intelektual. Jadi secara tak langsung apabila pelajar sudah berada ataupun sudah tamat dari sistem pendidikan, kita telah menghasilkan satu orang kata yang syumul. Memang kita dah menghasilkan anak-anak kita yang orang kata dia sudah mempunyai semua perkara yang perlu dapat dalam pendidikan tu. Boleh kita lepas mereka ke dalam masyarakat, insya-Allah anak-anak ini mungkin dah dapat berada dalam masyarakat dengan lebih baik lagi. Terima kasih Tuan. Satu lagi Tuan, sebelum Tuan melangkah keluar dari studio ini, boleh tak kita berkongsi sedikit pengalaman Tuan semasa bersekolah seperti kami? Maksud kami, pengalaman manis yang tak dapat dilupakan sewaktu Tuan berada di sekolah dasar seperti kami dan di sekolah mana Tuan waktu itu. Okey, untuk maklumat semua, saya adalah anak Kedah, berasal daripada kampung Alor Gunung, dekat Istana Anak Bukit lah. Jadi semasa persekolahan rendah saya adalah di Sekolah Kebangsaan Gunung dan selama 6 tahun. Tetapi sebelum itu saya pernah mengikuti pengajian prasekolah, sekarang saya sebut prasekolah, tapi dulu itu tadika lah, iaitu di kampung Pulau Timur, tak jauh lah dari sini, kampung Pulau Timur. Tapi tak lama kemudian saya balik semula ke kampung saya dan meneruskan persekolahan rendah di Sekolah Kebangsaan Gunung. Jadi
kalau orang kata pengalaman di sekolah rendah tu sama lah seperti mana yang ada pada hari ini, sama ada kenakalan sebagai anak-anak pelajar rendah ni sama saja. Cuma pada ketika itu sistem pendidikan tak semacam hari ini, kan? Kalau dulu kita masih ada penilaian tahun 5, kan? Pada zaman saya itu masih ada penilaian tahun 5 sebelum ada UPSR lagi. Jadi maknanya hasil daripada penilaian tahun 5 itulah yang akan menentukan sama ada kita layak untuk memohon memasuki sekolah asrama penuh ataupun tamat rendah Saimara yang menggunakan penilaian tahun 5. Dan saya melanjutkan ke sekolah menengah rendah ni, iaitu di sekolah menengah kebangsaan Seri Gunung, kan? Berarti pada ketika itu sekolah menengah kebangsaan itu Seri Gunung ni belum ada bangunan sendiri lagi, kan? Dia masih lagi menumpang. Jadi saya kekallah di sekolah rendah saya sebab sekolah rendah saya itu juga dijadikan sebagai sekolah untuk sekolah menengah tersebut digunakan di situ. Jadi saya berada di sekolah gunung tu selama 9 tahun lah, selama 9 tahun. Begitu juga dari segi pelibatan saya di peringkat sekolah rendah dulu, kalau kata hari ini kita ada banyak badan uniform dan sebagainya. Tapi dalam masa ketika itu kami hanya ada pasukan, kalau ini disebut pengakap, tapi pada ketika itu disebut sebagai pasukan anak serigala, dan dia ada pandu putri, kan? Pada ketika itu disebut sebagai brownies, kan? Itulah dua pasukan uniform yang ada pada ketika itu. Itulah yang kita masuk, kita terlibat secara langsung. Tapi dalam bidang-bidang lain lagi, pada ketika itu dia ada satu yang dipanggil orang kata talent time masa tu. Maknanya budak pelajar ni diberi peluang untuk terlibat di peringkat daerah, di peringkat negeri dalam pertandingan-pertandingan yang tunjukkan bakat lah, bakat dan sebagainya. Jadi saya pun terlibat juga ketika itu bersama-sama dengan rakan-rakan sekolah lain. Kemudian semasa saya di sekolah menengah rendah ni, saya terlibat dengan pasukan pancaragam sekolah, kan? Jadi bolehlah bermain sedikit alat muzik dan sebagainya selama 3 tahun. Dan selepas pada ketika itu kita ada SRP lagi, atas kelulusan SRP saya itu saya berjaya masuk ke tingkatan 4 dalam aliran sains, kan? Aliran sains, pindah pula sekolah ke sekolah menengah Tuanku Abdul Malik. Jadi saya tamat SPM saya di sekolah menengah Tuanku Abdul Malik dan terusnya dapat peluang lagi belajar di Kolej Melayu Kuala Lumpur untuk tingkatan 6. Tapi saya tak lama di Kolej Melayu Kuala Lumpur, akhirnya saya terus dapat masuk ke universiti. Mulai dari universiti di peringkat diploma, kemudian sambung ke peringkat ijazah dan masuk bekerja, dan akhirnya kembali semula ke universiti untuk menguti di peringkat sarjana dan sampai hari ini menjawat jawatan seperti mana yang ada hari ini. Terima kasih Tuan. Kita mulakan dengan pengalaman ahli penanya pertama terlebih dahulu. Silakan. Baik, terima kasih. Jadi kalau mengingat kenangan manis tadi ya, selama di sekolah dasar atau di sekolah kebangsaan, kalau di Indonesia, kemudian saya juga bersekolah di sekolah dasar negeri, atau di sini sekolah kebangsaan juga ya. Waktu itu sekolah swasta belum marak, belum banyak, jadi kita sekolah di negeri sama kelas usia 6 tahun sampai 12 tahun. Yang kalau ingin mengingat, berarti sudah lama banget, 35 tahun yang lalu. Yang saya paling ingat ya, karena dulu teknologi belum secanggih sekarang, jadi interaksi antara guru dan siswa itu dekat. Kami berkomunikasi, kalau ada perlu ya tatap muka, kalau sekarang ada gadget, ada pesan, semua bisa diinformasi dengan ujung jari. Dulu kita cari ilmunya harus baca buku, seperti itu kan. Kalau sekarang searching by internet, ada ChatGPT dan segala macam. Jadi belajar mandiri sekarang mungkin lebih terfasilitasi. Tapi kalau zaman saya dulu, ilmu itu dari buku, dari guru juga. Jadi betapa guru adalah benar-benar sosok sumber ilmu atau teladan buat kami waktu itu. Jadi kalau yang diingat, apa ya, kalau
maksudnya dulu mungkin nggak seperti sekarang. Dulu dapat misalnya menang juara 1, dapat sertifikat, itu bangganya luar biasa, sampai dibawa lari pulang dan ditunjukkan ke orang tua gitu, seperti itu ya. Zaman dulu sangat belum sebagus sekarang pendidikannya, tapi seiring dengan kemajuan zaman, kegiatan proses belajar mengajar juga berubah, generasi siswanya juga masih berubah. Kebetulan kami dari siswa kemudian jadi guru sampai menjadi kepala sekolah atau di sini namanya guru besar. Seperti itu kami berproses, makanya pernah jadi siswa, jadi harapannya bisa menjadi guru yang lebih baik. Karena kalau sekarang itu menjadi guru, model pembelajarannya itu berpusat pada siswa ya, tidak lagi berpusat pada guru. Guru hanya sebagai fasilitator. Guru sepenuhnya semuanya transfer ilmu, sumber ilmu, fasilitator segala macam. Tapi sekarang seiring dengan kemajuan zaman dan teknologi pendidikan yang semakin canggih, diharapkan guru bisa menjadi fasilitator dan motivator untuk siswa sehingga siswa bisa berkembang dan bertumbuh sesuai dengan kebutuhan zaman. Seperti itu sih. Terima kasih Ibu. Sekali lagi terima kasih Ibu dan Tuan kerana sudi bersama dengan kami di Kemara TV. Jangan lupa untuk subscribe kami di YouTube Kemara TV dan web kami di www.skdwk.com. Semoga Ibu dan Tuan selamat dalam perjalanan pulang dan jangan lupakan kami di Kemara TV. Semoga ukhuwah ini kita berkekalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.